ko wananye gitandukaza kuryama wenyene ufise ikihe kibazo? Mugabo wacu buri gihe tugiye mu cumba uvuga amajambo menshi nka pasiteri ari mu rusengero, ntigera umpa umwanya wo kuruhuka. Niyo mpamvu nahisemo kuza kuryamira ngaha. Mugore wanje, ndazi ko rimwe na rimwe ndakubabaza, ndazi ko ivyo mvuga ubifata nabi, ariko nta kibi kirimo, kandi ni kumbwiye neza yajewe na wewe, ni kubwiye neza y'urugo rwacu. Era buri gihe uzinduka mu gatondo ugenda ntazi yugiye, ukigarukira amasaha ushakiye. Chimba ndi kurondera kugira ngo dufungure, hanyuma natanga saa ingi mbabura zimanitse nkuko umengo nka rasiyo nasize, hanyuma ngo impeze simvuge. Ibi ndabikora kubw'ineza y'umuryango, kubera ko ndazi neza yuko urugo rwose kubatswe n'inyama y'ururimi. Si ngombwa ko urugo rwacu tubisamburira ko nk'impene. Nyuma ndakubanza ku majambo mvuga, basi za wicara hasi wiyumvire. Uri umugore w'umuntu, ugomba kwiha agaciro, ugaha agaciro urugo rwawe. Ndagusavye nk'amahoro. Sheri, ndagusavye ko tugenda kuryama. Cyo ndakwifuriza ni guhinduka, ukamenya ko umugore ugomba kuba kugwaho. Cishingano zanje no kukuronderera, nawe ukaraba ivyo mu rugo, ukitaho urugo rwawe, kandi ukananyitaho, ukanandongera umwanya. Ibi nivyo nari nazi cane, ryame ngaha, ryame mu cumba. Turageze. Vivi, umutima wanje urarushe cyane. Haragera igihe nkumva nicuza impamvu narongoye hakiri kare. Haragera igihe nica nkibaza, nkavuga ati kubera iki Imana yahisemo kumpa umugore nk'uyu? Kubera ko Imana basi itaravye umutima wanje vyibure gato imbo tuberanye. Vivi, Imana uko mu munezero yamaye impange yuzuye umubabaro n'agahinda. Umugore wanje arananiye, umugore wanje aranduhije, umugore ntanyubaha, yitahira amasaha yishakiye. Nagira ndavuga aho nshize A, hakuhashira basi B, ahashira Z. Anyishura ibitandukanye n'ivyo mbashaka kumva. Ndimvira ico nokora basi kimwe kugira ngo anyugwe. Rimwe basambugire ico yifuza kugira ngo umunezero ugaruke mu rugo, nkakibura.
bino ntibibwirwa bose kuko ivyingura arizi ko bigoye ariko ndinze ndabikubwira arizi wa mugenzi mfise niwe dusangira ivyiza n'ibibi ndumva neza basi kukubwira ibiri muri jewe ko vyompumuriza umutima nkaruhuka ariko kandi nkaronka n'impanuro n'ivyiyumviro vyotuma basi mva muri noka kuko ndababaye vivi. My love. Je nibaza biri kubera gushikira cyane izikura cyane muri iyi minsi. Sijwe yashikira wewe nyine. Ingo zose muri iyi minsi zimisi cyane. Graferi cyo gusaba. Uko utojana n'ivyo biri mwacamo kuba umugabo kurinda ibica ivyo vyose bije ukamenya ingene uturisha yavyo ubwo bwa kuko uvuze ngo uko umugore agiye bari kugenda usanga ibitunga byose amaze gushikako mu minsi itarenga nk'itanu uko usanga wasubiye hasi igihari ko wicara we n'umugore wawe muganire muyage ariko bakira baramaze ngo niko zubakwa buryo bakira gaciye ubwenge yavuze ngo niko zubakwa naragejeje kwaza sokuru ndamubaza mbega niyo ariko ntaco balofu urabizi sinoguhanura ngo umugore wawe kubita irukana oya kuko mama w'abana bawe niwe ejo tso gushindikiza kuza mu busaza petite rikaraca murashobora gusanga n'abagenzi bagendana banza ubwira icyo ukoze banza ubwigiye biriko birava niba mico bivako amutore solution bona atari bifise no gufasha kuko sinosamba ikintu kumubaka ariko ikintu cyo nobwira banza nawe wirara mbega kuvuga ko umugore wawe agira amasasha agiye akagarukira amasasha agiye ese uri kubitwara gute meshela mera musanga n'abagore ariko bafata imiso kanaka bivanye n'ukuntu abagabo turiko turi komporta nshinaza ko niba ataha kabiri gatatu washitse muhira atasondanya muri izo ngeso nimba n'agacupa wahuruma kaguru gatahane mugasangirire muhira nimwagasangira rimwe kabiri sinibaza ko azimvira gusohoka mugenda ahandi hantu canke urebe ijya kunda nibona yakunda gusohoka gerageza rimwe musohokane ariko umwereke ati umugore mwiza ubusiga ubuzima twakwiye kubamwo turi kuba mu buzima bwo kuba ku rugo rwacu tukaguma ico canke hirya y'ejo abantu bakabona aho twageze abana bakuru basanga ivyo niho tubanye kubisohera cyose ko umugore azotahura Vivi umugore wanje ari mu vyo ari mu bwuzuye ntacyo abuze urabibona je ntacyo ndamwima n'icyo atarasaba jewe ndakizana nkagishira ngaho ariko ntanyugwa nawe kumenya umukobwa w'umugore yibwira ngo basa anyugwe avuge ati ko kumfise arahagije kuba umunezero wanje reka nanjye ndamubera umunezero ubwo rero nzo wumva hageze kuri no point menya ko jatacho nakoze hanyuma ivyo gutaha amajoro urazi ko atavyo nzi niviriye ku kazi nta gahunda mfitaniye na wewe banyebereye mu rugo ibisigaye je ndagushimire umbuye amajambo menshi neza pe kandi numva ko anyubaze ariko ngomba asubire gerageze rimwe nuko bivuze ariko nivyanga ni kuri nzomanika amaboko pe
kubera ko ijambo bavuze ngo niko zubakwa rimwe na rimwe hari igihe usanga riko riratuma abantu bagira ibikomere mu mutima bakavyubakiramo kandi ariko vyari bikwiye. Hari n'igihe usanga umuntu atari uwisezerano ry'iwawe ariko twe ntituvyiyumvira. Ubwo rero nabona ko atari uwisezerano ry'iwanje nzorekura ariko basi nzobe nagerageje. Ubwo rero tunavyihoze gahunda dufitanye uraziza reka nitegure hanyuma tugenda. Okay, my love, inshuti yanjye nziza pe urabizi ni mugenzi wese ngubaha muga nabwiye ibyishimo byagiye kaka burya mutumba canye muri babiri mubanye neza.